Temaşeker ezîz, şûn şima xêr bi. Emiş yona bername Zazakî ma yê huzur şima. En bername d yo xebatê alim Alman Oskar Mann ser ma kar kên. Meyman ma Burhanettin Dağ, înşallah. Yen ben misafir ma, ma pîya tîya d sohbet kên, kar kên. Belê, Zazakî zon qedîm, feqet derheq zon Zazakî ser xebat zaf newê. Enê ra 150 ser vêcî ra tay alimo dîqetîn zon Zazakî kar kerd. O sebeb ra ser xebat kerda. Alimon Rusu, alimon Almono, sobîna zunayê alim. Zon Zazakî ser, belê, zon Zazakî ser karî kê, xebat kerda. Ma ay xebatu ser êr kar kên. Oskar Mann 1900, ciwer 1900 de cuyo. Sefîr Almanyo, oryantalîst umo Tirkîya, o wext Tirkîya çinê bi, Osmanlî. En mintiqayê ma Siwerekî de, Çolîgî de, dewê Kurî de xebat kerda, zon Zazakî ser xebitîyo. Dima şîyo Îron, Fariskî ser xebat kerda. En xebatê xwu murîsû xwu r, yanî qijû xwu r verdaya, bayê qijû yin sobîna alimû yin ra girot, ena xebat ser xebitîyê. En sebeb ra xebatê yi zaf muhîm a. Çira muhîm a? Yi îdîayê ena ya, von zon Zazakî musteqîl yo zon. Heta Oskar Mann zaf alimo Zazakî û Kurmanckî wetên, yin wetên yo zon, feqet Oskar Mann vûn nê, zon Zazakî musteqîl yo zon, ay ra xebatê yi muhîm a, nomeyî esto. Belê. Burhanettin Hoca ma dawet ke, ume, înşallah. Belê. Selam aleykum. Ustaz, ti xêr ume. Xêr mendo. Aleyküm selam. Sarê çimû ser ume. Şima xêr, şima sekin kir. Elhamdülillah, Allah razî. Ma temaşekarû xwu ra vaj şima xêr ume, Ahmet Kuyanay ti xêr ume, Halit Olcay ti xêr ume. Veng ma senîn, yanî kalîte veng ma senîn? Hol. Belê. Belê. Îna win, win hol o. Ve aleyküm selam. Süleyman Ertuğrul, ti xêr ume, sarê çimû ser ume. Ustaz, emiş ma xebatê Oskar Mann ser xebitîn. Esasen Oskar Mann, gero ku ez zon, xebitîyo ay xebatê xwu girota murîsû xwu verda, yi ra pê hema ena xebat bîya vila. Enî ser, yanî ena xebat kê bîya, senî ume rasa ma ser, senî ma xeberdar bî, enî ser pêrs ma est, kerem bikir. Selamun aleykum ve rahmetullah. Şon şima xêr o. Ma îta hema yero, şima bîyo şon, şima nimaj mexrib kyo. Belê. Şon şima xêr o, ma pîyorê ombazon ir silom kên, hurmet kên. O ayîg hema gueşdarî kên, temaşekar may ezîz, gueşdar may giran qîmet, heval may, ombaz may ercayê, silom Allah şima pîyorno ser o, şima pîyor bi weşî, bi silometî, kêfweşî, bi weşbextî. O em şima derheq Oskar Mann, xebatê Zazakî ser ma xeber dun, heyatî ser bine ma xeber dun, çi yo, çi kes yo, se kyo, çi gure kyo, çi xizmet kyo. Ver Oskar Mann çi merdimun veya çi zonayun, çi alimun Zazakî ser xeber, yanî xebat kerda. O tabî ki derheq Zazakî de vînayê yê, vînayê ê bînun çinê bîya, enê ser ma xeber dun. O çend heb hîkaye rind, yanî Oskar Mann yo mîras zaf rind derheq Zazakî xwu wa pê verdo. Hema zafî sor xebat nibîya. Enik ho ma dest id, yanî Karl Hadank ard pîyeser yo qisim yê, o yo Mujteba Qulîwend, yo îronij, di hîrê kitabî yê, eserî ard pîyeser, yo sefernameyî yê, yanî Reiseberichte vûn Almanî, 600, 700 sayfa û pîyorê en rapor, yanî mintiqê ma ra, o mintiqê, yanî kurdî ra, farisî ra, rapor xwu dê 77, yanî mektub erşawit hukmatî r, mektub erşawit unîversîte gu erşawit, mektub erşawit wayê xwu r, ombazon xwu r, o derheqê pîyorê mintiqa malumat zaf weş tê est, yanî enê ser merdim eşkin zaf zîyad ra, yanî xebat bikir. O tarif ke vêr Oskar Mann, hê vêr, yanî Lerch, Peter Lerch, Rusya, Ivanoviç, Peter Ivanoviç Lerch, yanî enê zazakî ser, yanî xebatê yê bîya. Tabî ki wi zaf nimo mintiqa, daha zîyad esîr zazêg harb Rusya de esîr tepişî ayin ser xebat kerda, zazêg uca esîrî Sîwon ra, Kasan ra. O tabî wi zazakî yo lehçe hesabnon Peter Lerch. O Oskar Mann ehemîyetê eno von ez eceb munen, hen zonayê, danişmend, alim ome en zerruna ama senî zazon û zazakî ra xafil mend ve en zon fehm niko ve yanî en xususud hîşar nibî, en yo zon, zonêko xwero, eynen qide kitab xwu di nusen, vun ez şaş bîya. Yanî wextê ez ome mintiqê zazon id menda, o zazakî ser vun mi xebatik kerd, o ez ferqinde bîya en zon xwu ser yo zon ve musteqil yo zon, ama ey alim bîn çira en xususud yanî hîşar nibî, xafil mend ve yoniş yo tespît viraşt. Oskar Mann kê omo dinya? Oskar Mann nomê yi Gottlieb Bernhard Oskar Mann. Gottlieb yanî heskerdê Humay. Yanî Humay ra hes kerden veya heskerdox Humay. 1867 id yanî omo dinya. Emîrî zaf derg nibîyo yanî 1927 id wefat kerd. Oryantalîst yanî şerqşinas. Hem şerqşinas, xususen iz îranşinas ve hem iz biblioteka von, yanî kitabdare, kitabxane sînî virazên, sîyên nîyên pîyer, ayê ser iz yanî texasusî bîyo. Farisî musun, Sanskrît musun, Aramî musun, bacê yon memleket ma d Zazakî musun, Kurmancî musun, heta Zazakî, hîrê heb Zazakî ser, yanî çîyî est, in kitab id di Zazakî ser xebat kerda. Nizdîyê 150 sayfa derheq Sîwerek id, Zazakî Sîwerek id xeberdayîş kyo, nuştî, tehqîqat kyo, gêro, o milet id xeber di, meselê ard pîyeser, lawik ard pîyeser, hîkayet ard pîyeser, vistonik ard pîyeser. O nizdîyê 134 sayfa zî Kur ve Cebaxçur. Yanî Zaza, uca zaten kitab ser zon îşte Kor Zaza. Kor dewê Kur ra. Çunkî uca Wisbegon ra behs kon, Mazrê ra behs kon, Hemîd Efendî ra behs kon. In Hemîd Efendî ez malay ma ercaya, Mala Henfî ra ez persa, va ene yo verîn, yanî Kurij ib, o mudir pestexone Xarpiyet ib, pestexone cir lazim ib, ene ra ma zon ki çunkî her hefte de ene telgraf erşawiten, mektub erşawiten. Qey omo mintiqa, kom erşawit mintiqa? Zaten wi vun ez bin kontrol id bîya, ez omên rê rê min qaymaqamon niverdên, milet tersên bîyor mi het, mina xebêr bid. O, uca yo, uca vun, yo vatê verînon Almanon vun, vun kunca adir bib, tabî dimon iz est. Yanî wo Rauch ist, wo Feuer ist, Rauch ist auch. Tabî ki hukmat erşawit îtya, hukmat Almanya ve unîversîton îtya erşawit. Çunkî en mektub yi peyînik sefer xwu ra erşawin, ez êr menda pa, o Unîversîte Berlîn, yanî Krallık Akademî Berlîn, uca rê yo mektub erşawin. O vun îşte ez gêra, in zon mi dî, ez inî musa, ez in zon musa, Sûrîye şin, Iraq şin. Îran id zaf mend, di hîrê ser, yanî Îron id mend, Bîsutun, nişte Bîsutun ser xebatê yi bîya. Tarîxî eser, yanî arkeolojîk eser Îlam, Îlamî mintiqê Kirdun, Îrun, uca ser xebatê yi bîya. Mala Mîr yo mintiqa esta, uca eser tarîxî zafî. Uca ser xebat kerda. Pîyore Îronî yo, Sûrîye wo, Heleb o, mintiqa, yanî şeş hot ser ê zerrûna gêro. Zazakî ez konca musa vun. Zazakî vun ez yo Armenî ra musa. O, uca yo nuqta zî vun, vun Armenî zaf hol cuyên, yanî Armenî luks id, kêfîn weş ib, zengîn ib, durumîn hol ib, yanî merdim pê qipta kerdên. Hot bîn az rindê memleket ra behs kön, heta vun yanî iqtisadî durum memleket, millet, yanî uca hol ib, bajar vun zengîn mi dî, milleta zengîn mi dî. Demek ki e wext yanî Ewropa, Almanya, yanî hend ver nomêb, hend refah tê çineb ki, vun uca yanî bajar zengîn, înson zengîn, xebata zîyad. O Zazon, derheq Zazon id vun zaf xebatwêr, sêr sibay saet 5 id warzên wişin, heya saet 7, 8 xeftên, 8 id yên yo siyapare wên, yo hemom kên, uca ra pê hone şin heya saet mexrib, yanî xebat kên. Enê ser zaf yanî malumat ve bilgî en kitab id est. O bilhassa Zazakî çî ser? Yanî Zazakî Kur, Zazakî Cebaxçur. Wi vun yanî en Zazakîya weş mintiqad Kur id omên xeberdayîş. Kur demek ki uca yanî şêx bî, efendî bî, medresa bîya. Tabî ki Kurijên xusus id daha hol gera malumatîn bib ama o Hemîd Efendî kum se, Hemîd Efendî cîr bi destegîr. O yo malay ra vun mi derheq edebîyat Kurmuncî Zazakî yo malay ra vun mi ders giroten ruej 2 saet, malay vun hol ders dên mi, ez hol musna. Îte ma vînên hem yanî Kurmuncî muso, hem Zazakî muso ve gramatîk Zazakî tam, yanî vernî ra heya peynî yo gramatîk weş viraşt. Yanî heta ferq binatê Zazakî Cebaxçur veya Kur, o ferq binatê Zazakî Surek, enê ser iz meselan, o ferqî o gramatîk id muet ra konca, ya zaten uca o kitab ra ho bölü Mundart. Mundart yanî şîvê. Şîvê qeyde qeyde Zazakî, Zazakî qeyde qeyde ve şîvê Zazakî, şîvê muxtelif Zazakî o eyn ser yanî xebat kerda. Di kitabîye est, yo kitabîye îşte Mundarten der Zaza, o Karl Hadank, Karl Hadank iz yanî wizik nivîskar meşhur, yi zî xebatê yi Zazakî ser, Kurmancî ser, şerq ser xebatê yi zaf bîya. O, tabî ena silsile silsile, hêver Peter Lerch ena xebat dest pê ko. Rus ib, uca ra pê Oskar Mann, uca ra pê Karl Hadank, o heya êr omo, yanî zaf xebat kerda, o zaf zîyad ra hîkaye weş, yanî ard pîyeser, bi tercume Almankî, Zazakî, dêr, vatê weş ard pîyeser, hem ayê Suerek ra, hem ayê Çolîg ra. Xarpêt id mend, Pal id mend, Mazrê id mend, Diyarbekir id vun ez epeyî menda, Mazgirt id mend, Diyersim ig vun, zaf millet niwaşten numê Diyersim ig, millet niwaşten numê yi beşnaw, veya Diyersim ig numê yi, yanî bi îsyana biyo meşhur. Ço Diyersimicun çiri sara çoy bin, sara çoy bin ra niko. Ferrufene Dersim, yanî Ferrufene numê yi tim bi qoxa wa bi çiya, yanî numê yi hol nîyeb. Tabî uca tim qoxa biyo. Dêrsim id mend. In zerruna pêruna gêro, oryantalîst meşhur, şerqîyat meşhur. O ay ser êr ma wazen, yanî en noqta muhîm a wi vin, ilk belkî en Ewropayî verîn, arkadaş, zon Zazakî xu ser yo zon ve zon Med ra nomo meydon, zon Partkî ra omo meydon ve Partkî ma êr en rind ma işkên enî Zazakî tesbît bikir. Zazakî yanî waris Partkî yo, êr alim Almon, zonşinas Almon ya Ewropa zik yanî rastê en qenaat ik, Zazakî ma Partkî ra omo meydon. Tabî ki nêzik von bînatê Kurmancî yo Zazakî, yanî eqrebatî esta, Ama ena eqrebatî bi mane ene parçê ay yo, aya mana nîya. En yo gerîzgah ma viraşt, uca ra pê ma dewam kên, ti person xwu pers, ombaz, ma ombazun ir tekrar silom kên. Oskar Mann û Zazakî, ma ha enê ser xeber do. Belê, Seyda, Oskar Mann belkî temaşekar ma ra persî, ma vercu vaj, ver persîn vaj. 1867 id Berlîn id omo dinya. O 1917 id merd. Belê. Merd yanî. Mergî lez bi, ha. Belê. Yanî nizdê 50 ser emir kerd. Belê. Bînatê 1901, 1907 id dewletê Osmanîyon o Îronê de xebat kerda. Kurmancî, Zazakî, Goronkî û sobna zî dîyalekt, şîwê zonî, lehçe Îron ser zî xebatê yê esta. Ena xebatê xwu kerda, arşîv xwu, belgê xwu girotî û yi bi merd û yi ra pê morîsû yi, qicû yi mend. Û tabî uca ra pê xebatê yi, uca ra pê hema tabî ya. Telebûn yê, mesela elaqedar zon Zazakî bî, ayn dewam kerd yanî xebatê. Hama yo qisim mektub bî, yo qisim xebatê yi, o qede kutubxane hama ser xebat nibî. Hama ser xebat iz nibî yanî. Pêro xebatû yi hama pîyasa nikota. En qismêk kota pîyasa, eya zî çî, ti de eno îtya ma biyar ekran wa, kitabî iz ma biyar ekran hocam. Wa temaşekarî zî. Dêrê Xêlûn bîya uca, Dêrê Xêlûn ser yo kur ser, çi, hesare kur dêrê yi. Sayfo verîn ez akî, sayfo hîrin ez akî. Uca ra wa temaşekar ma vînî, kitabî iz ez biyar ekran. Belê. Haytya. Belê, xebat. Bilgisayara mi binê hêdî ya. Qusur mi mewnîye ci, qusur mi nîyo. Qusur bilgisayarê min o. Zaf zayîf a, hêdî kena. Zamon gore wa bilgisayarê tu zamon gore. Bilgisayar. Emiş, min o bilgisayar ma koxez ko. Ha, hoyt ya. Xebatê yi. Îşte ete kur, yanî kur, hemû kur Bîngwel yanî. Şîvê kur ve şîvê Sîverek. Suerek yanî. Wu Suerek vun. Tab kitabı onca Sîverek vun, kitabı wu Suerek vun. Suerek. Sar Şikren, belê. Hoytya, Skarman. Belê. Ha. Belê. Ha, kitab eno. Hocam, ti tira hîn çî bik. Ya hocam, zaten Mundart yanî şîve, şîve Zazakî. Mundertin der Zaza, Zaza, yanî vun Mundarten der Zaza, hauptsächlich aus Siverek und Kur. Genelde vun umumen, hauptsächlich yanî umumen vun Siverek û Kur ra. Yanî şîvê Zazakî, umumen şîvê Siverek û şîvê Kur. Bearbeitet von Karl Hadank. Karl Hadank enî ser ard pîyes derleme yanî. Yi ard pîyes, her gî ser xebat kerda ama nuşte Oskar Mann xebitîyo, Karl Hadank îz îra pê xebatê arda yo ca, yi ma, yi ard pîyeser yanî, ena xebat arda pîyeser û tirkî ma vûnî derleme. Sayfa 18in ez a, 38 ez a. Sayfa 38. Sayfa 38 ez bîyar. Uca meseleyê estê. Memiş Parzî ez vaj. Belê. Îtya mesela. Enê pîyor, enî ard ke Mala Abdullah, enê pîyor hîkaye. Yanî hîkaye Zazakî, zaf hîkaye, o bin diz Almankî yin esta. Yanî hîkaye Zazakî, vistonê enê heywonon, fabili, meseleyêk memleket id bî, heta yo hîrê çar hem êr eger zemon bibe şima von. Mesele, mesela enê Loqman a. Loqman senî bî Loqman? Îstersen ma îta ra dest pê bikir yanî. Ena Loqman senî bî Loqman? Belê. Îta ra ma dest kên pê. Yew, Hakim Loqman nameyê Cemasib bîyo. Cemasib. Xetîm ib yo dadîyê xwu manê çine ya? Xetîm ib yo dadîyê. Mesela ez îta ra şima rê vajî, eke. Dadîyê xwu, dadî da wendiş, niwend. Okey. Okey. O şey yanî eşt gurê va nîya, o bacê va xwu şin kuêlon, yanî şin gure ken, o şin kuêlî. O hîkaye anqida. Inkê o xet ra ma bon tira, zemon kön derg. Rojêk pa ombazî xwu na şi kuêlî. Okey? O varon vara kotî bin yo, yanî dar, yo ca, yo kerra. O Cemasib yo, uca vindir. Cemasib yanî yo qirş gureto ard kend. Okey? Yo, okey. Yo, îtya. Yo uca qulik dî, von uca yo kerra dî, o zerreya kerra, binaya kerra, von kerd xweri, uca ra şi, dî ki, yanî, binê çi yo uca. Yo kupê êgmîn ha uca. O va ombazon xwu ra ez ena kupê êgmîn vecen îtya ra, o ma bên rueşên, ma perûn yê pîya bar kin. Wi şi war, binê kend, kend şi war, o kup dê ombazon, ombazon yo kerra nê yi ser. Yo kerra nê yi ser, wi uca bin kerra mend. Wi mend, ena fer binêna kend, kend, yo qulik bîya. Şi uca kot, yanî memleket Şay Maron. Von uca kot memleket Şay Maron. Von Şay Maron va, tamam, ti xêr ome, sarî çimon ser ome. O kiştê xwu na rue, von va ti îta yo mudet ma het monên. Von Şay Maron va ti îta monên. O binê uca mend, yo mudet ca pê, von va ez şin. Von va îzin biden mi, ez îta ra şin. Von Şay Maron va ti şêr se ti cê mi von, yên mi kişên. Sond wend va ez cê ti nivon. Va ez cê ti nivon, o Maron ra va rar akiren wa şuyor. Rar kerda, û uca ra vejya şi, von padîşê memleket yo niweşî girot. Yo niweşî girot, doktor omê pîyeser, pîyor omê pîyeser, va kum îşkên ena niweşî tedavî bikir, va o merdimik Şay Maron dîyo, ew îşkên ena niweşîyê ti tedawî bikir. Ay Şay Maron dîyo merdim sinî fehm kön ki enê Şay Maron dîyo, va şima kincon yî kên a, pestê yî va bin beleke esta, sîya û sipîya. Yanî sey pestê mar, pestê yî bîyo sîya û sipîya. Uca ra tabî wi kîye d şin gêrin, padîşa von kum cumyerd est, von pîyornon arêden bîyarên. Von Loqmon von ti dîyo Şay Maron, wi von mi Şay Maron, Cemasib, von mi Şay Maron nîdîyo. Xeberê mi tira çin ya. Çunkî söz dab Şay Maron, bi nomê Allah ya sond wendib ki ez çoy ra nivon, tu mi r holê kerda, ez çoy ra nivon. Şay Mar bacê kincon yi tira kên, onên ki vucud yi belok, yanî sîya û sipî yo, von ene zon Şay Maron ho ça. Pê zuar ra gên û pê zuar eskêra bên memleket Şay Maron, uca bin ard iz, şin bin ard, Şay Maron vun Loqman tu söz da, cemasib, tu söz da mi, tu gera cê mi nivat, vun mi destê nîyo, mi nivat, o tê vînin, pê zuar ra hê mi bê û ard îtya. Vun doktorun iz var, Şay Maron eger şima biyar, sarê yi tira kir, o wucud yi ra o rûn yi bir, rûn yi padîşê, bid padîşê werdiş, padîşa bin weş. Şay Maron gêron cemasib ra vun cemasib. Ez on vun, teqsîr tu çin o, qusur tu çin o, pê zuar ra tu omeyî îtya. Bo inkî mi bên, sarê mi tira kên, sarê mi tira ke, testê mi ra, wucud mi ra hîrê şuşe, hîrê şuşe rûn virazîyon. Şuşo verîn vun zehîr, şuşe dîyin îlac, şuşe hîrin iz kum bun se bun hekîm. Ama vun o hekîm iz ard, o yanî padîşê tedawî kin, vun dîqet bikir, wa o şuşo verîn ti nîyot, şuşo verîn zehîr. Kum werse pê mirin. Şuşe dîyin dermon, şuşe hîrin iz hikmet a, hekîm. Tu berse tu bên hekîm, tu bên doktor. Neyse, eynî bên o qede, Şay Maron tepişnên, bên, tarîxê de Şay Maron Zazakî, yanî hîkaye, daston Zazakî de Şay Maron cê yi zaf o. Ewne dast, çîz de, Îroncun verînun de, yin de in qise hîkaye Şay Maron est. Bên, neyse, Şay Maron sarê yi tira kên, o pestê yi girînên, yanî vucud yi girînên, hîrê bardax, yanî hîrê şuşe uca tira rûn vecîyonî. Şuşo verîn zehîr, şuşe dîyin îlac, şuşe hîrin iz hikmet. O cemasib, yanî Loqman onîyon ki doktor şuşo verîn ver yid narwe. Şuşo dîyin iz da padîşê, şuşo hîrin iz xwir girot. Ama doktor binê nat wîta meşxul bi, xwu çarna hêt padîşê ya, Loqman şuşe girot degiş ke. Şuşo verîn da yi, şuşe hîrin xwir girot. Doktor şuşo verîn we, wo uca qeldîya, o merd şi, şuşe dîyin iz da padîşê, padîşa bi weş, şuşe hîrin iz cemasib we bi wahar hikmetî, bi hekîm, yanî bi doktor, bi zonaye ve bi hekîm Loqman. Îşte hîkaye ena wa, Zazakî yi uca weş hol nuşta. Yanî bu îşte o bin diz Almankî ya esta. Şima hêtî? Belê, belê, Almankî ya. Okey. Weş tercüme esto. O. Belê. O şu uca ra pê şu cîyer, binena şu cîyer, ay xêlun yena. Ay xêlun, ay şêrê xêl, şu. Enê pîyor yanî hîkaye, zaf hîkaye, nêzî 20 30 heb hîkaye esta îtya. Dê arî uca ra o pîyorê yi erşawit îtya. Îtya? Ya, îtya di birey bî. A, ena mesela zon, di birey bî, o yo birey, a, ene de bajê şima rê vun, ama şu hêvira ya. A. Ay, vinê ser di biron ama başta bikir. Belê. Di birey bî, di birey bî, yo bira şi esker, cinê xwu teslîm birê xwu kerd. Şi esker. Belê. Hı, biwon. Serrêk vinert. Okey. Birê cinî ra va. Bê mi de giro pîs bik. Cinî ez nikena. Ay merdimî va, ez baton tu kena, bo baton. Ez baton tu kena. Okey? Wariş şi qazî het. Va vêvê mi zîna kerda. Qazî va bîya, ma rejim bikim. Şî ard rejim kerd. Okey? Kar dayî purîyo, o ca verde şî. Kerre dê purîyo, o ca verde şî. Okey? Şo yo kargon ome. Şi. Yo tucar onîya, yo nalî yena. Okey? Şî het, yo cinîya rejim kerdê, niweşa, guret şî. Va ti way min a, ez tu kena way weye, o berd xwu, berd kê xwu, o çend serrî kerd weye. Dewam bikir. Yo xizimkarî bi, Cinî ra va, dewam bik. Guron bik. Cinî va ez nikena. Xizmikar şi warişt lajê axayê xwu sare birna, karda gunîn vist cinîyeke cîyer. Dewam bikir. Ser sibe werişt va, ena laj axay, enê laj axay sira birnaw. Geray vajî kamî kardo, kom kerdo. Şî, kardê gunîn cinîyek cêb id dî. Xizmikarî va, ena cinî sera birno. Axay zona xizmikarî ene gure kerdo, weton cinîyek ken. Axay dî, 100 quruş, 200 quruş da cinîyek va, xwu rê big şu, şu, xwu rê bigo şu, giroto şî. Giroto şî. Raştî yo merdim ame. Di merdim, di merdiman, eşto dar, eşto dar. Hê xenaqnen yanî. Va şima, şima qey enî merdim eşto dar? Enî eşt dar. Va 200 quruş denî ma, sar fîneko va 200 quruş da ci, da yê. Ay merdim da ra na ro, da ra na ro, o merdim da ra na ro. Cinîyek şî, ay merdim kot dim, va ti şina ça? Ça. Va tu rî çi lazim o? Çi lazim o? Va rok ti mi, gerek ti mi bigêr. Va ez tu nîgena. Va ti mi nîgena, qey ez dar ra na ro, tu qey ez dar ra na ro? Dar ra na ro. Va gunê mi tu amo mi, ti nay ro. Hurdî pîya şî war gumî. Varê gemî, verê gemî, verê gemî. Verê gemî. Ay merdimî komîş ra va. Gemîcî ra va, gemîcî ra va. Gemîcî ra va, gemîcî ra va. Îna in çino jarî dî. Ena carîye min a. Ena carîye min a. Ez roşena tu. Herhalde alfabe almankî ser nuşta ma, rehet nişkên bo. Neyse, ez mesela dewam bikir, uca ra şî va ruat uje. Ondan sonra gemîcî ya girot. Gemîcî şî kot gemî, gemî alabora bî. O ena ser yo taxta wa mend. O yavaş yavaş o taxta ya be sahil, ê bîn yo qisimî xeneqîye ama ayî yi ruat wizik yanî uca mend. Mend ama nimerd. Dewam kön. O ruej iz ya şî kot sahil cinek, o padîşê, yê kinc ê cumerdun dê xwu ra, o şî o ruej iz padîşê memleket merd. Padîşê memleket merd ve adetin enqede. Qartal verra den, qartal ser sarê kume neyse, aw bîn padîşa. Qartal verra da, qartal ome ser sarê ena cineke. Yanî kinc cumerdun girot pira, ser sarê ene ya nişt ve ena girot, ena berd ke padîşê xwu. Ve ena çunkî zulm dîb, ama tim holê kêdin, duê yê qebul bîn. Kumik bîn niweş se, ardên yê het, ya hema padîşa wa, ama milet nizona ena cinî ya. Yanî kinc cumerdun hê pira. Mîyerde zî, o mîyerdeyê esker ra yon, onyon ki cinî yî çin a, o vun se bîyo, wele vun ena cinek, vun îşte cinê tu zîna kerda, ma berda kişta, mîyerik iz qehrîn, qehrîn ben kuar. O het bîna o mêrikê ki perê dê ci va ena carîyê min a ben rueşun, awizik dest yê bên seqet ve o xizmekarig çî kerda. O xizmekarig o laj padîşê kişt awizik ben weş. Ena milet pîyor eşnawena enqede padîşa omo an memleket, padîşa kumir duê bikir se awe ben weş. Pîyorê yî yên pê het, o bira, birê xwu gön on padîşê het, padîşa cînek a. O axa xizmikar xwu on ene het. O mîyerik bîn yê xelesna, yê bê ya berruet, o wizik zerre girot tim niweş, wizik ön verine, teker teker tira persena ya. Mına ama gere şima raştê vaj. Yanî Ey lajêk ra vona, o laj xizmekar kum kişt? Aya cînek kişt nû tu kişt? Axa do het. Vona wele ez raştê yi vaj ki mi baton ki aya cînek, o xizmekar, yanî mi kişt laj axay. Cir duayê kena, vona Allah tu af bikir, şu. Yanî ti bên weş. O mîyerik bîn yön, ay yê xelasna dar ra, vona qey tu ez rueta? O bo tu ez rueta, ay ra Allah bela do tu, şo ruej zerre tu girot, o tewbe bikir, îstîxfar bikir, o etir duayê ken tu holê. Bira wo mîyerde yên, bira wo mîyerde yên padîşê het. Von, ya mîyerdê xwu ra vona, vona ti cînê xwu vîn se ti şinasnên. Ti zon cînê tu kum a. Wi vun îşte cînê mi enqede zîna kerda, o vun cînê mi kişya, ama ez ome etîya, ez ay ra qehrîya, çim mi bî kuar. Çim mi bî kuar, vona çimon tu ken hol, cir duayê kena. Vun dê bun mi ra, ti cînê xwu şinasnên. Vun wela ez tersen vaj, ti padîşê in memleket ya. Yanî ya nizona tabî ena cînê ya. Ama cînê mi binê duruşumî menden tu. Yanî eger mesela ti cînî bîn se ti bîn se cînê mi. Ela ene kum vuna, ene birê min o. Vun dayê birê xwu ra vaj yanî. Birê tu cînê tu ra çinê waşt? Va se? Bira vuna ti gera raşt vaj. Çunkî vun kum îta zûr bikir se ey îlac cir nêvirazin. Vun wele ma baton ke ena cînek, vun o qeder nêbî, vun ma bî, ma kua ke kişt o, kua wo ma eşt yo ca, merd o şî. Uca îşte ya pîyornun fetelnena vuna şîren, o ê kincun cumyerdun xwu ser ra erzena, aya tac iz gena nona mîyerdê xwu ser, o vuna bo cînê tu ez a. Ez aya wa. O en baton keme, uca baton keme, uca baton keme. Netîce en batonun, netîce en zulm Allahu Teala zî kenê, en baton, en îftire pîyor bîya netîce verde ve ez yanî arda kerda padîşê memleket ve ti zî sadiq ib, ez sadiq bibîya. O ti zî ene ra pê, yanî padîşa hîn ti iz ha xizmet bid. Weş yanî, hîkaye weş a. Wirişt kinc xwu vet de mîyerdê xwu. O va padîşa bî va, padîşa tî, o ene ra pê yanî ez a xizmet bid, cînê ti ez a. Vet xwu iz da yi, o kerd padîşa murad xwu dî. Yanî merdim îtya ra qise çin o, hîkaye ene çin o, yanî ti sadiq ib se, yo. Însan eger sadaqet tê bi se, durust ib se, Allah têna nêverdin, Allah destegîr, qisadan hîsse ma vun la, ay dîyin iz, yanî wefakare, fedakare, Allahu Teala bê çî nêverdin. Ay hîrin iz, îftira ma zun ki îftira yo gunêko zaf pîl, hot heb gunêk, yanî însan pê vêşin ve pê heqîqeten seb'un mubîqat yo zik, yanî îftira kerdiş bîyo însan, bilhassa îftira eger îftire zîna bi se zaf berbat. Şu dewam bikir, şu bî xeylun ser, mesele xeylun ser. Mesela. Îtya azom îşê ho yanî. Azon îşê ho wunin. Sayfa çîd? Bun mi ra, sayfa 330 herhalde. 330 tahmin kena. Ez boyunca. 300. Şu, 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 caran bina şu 350, şu. 350? Yanî şu, şu, bina şu, şu. 350. 367 ma ome, binena peyser şîr. Ne, ne, şu, şu. Neyse, çi ha mi dîta. Şiir ha mi dîta. Şiir ha. Ine şu, ne, ne, ine tepya şu. Ha? Îtya. Neyse, şiir ez bun ha, mi êr hem wende mi kerda ez bere. Maşallah. A çira awkat çira persa, awkat ma ra, awkat Talib Ersoz ra ez persa. He. Mi va en Memiş Garzon ku, yanî ena şiire Memiş Garzon çira, yanî 1870 id omeya vatiş. 1870 id. Yo şebeke dizdon bîyo, yanî Guevdere d, eynen qede vun, Guevdere d, dewê Xêlon id, yo şebeke dizdon bîyo, En Memîş Garzon pîl dizdon ib. Yanî dizdê kerden, ene pîl dizdon ib, demek zulm millet çî kerden. O ena lawik veta yi ser. O peynî diz tabî kî yon kiştiş, tifingî ra nikon. O kişên, ena fer wi vun, yanî mi mekişen, yanî mi guneko şêrê yi en qeda. O şu, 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 şu. Bina şu cuar, şu, şu, şu. Ha, hoy ki herhalde. Ha, îtya, îtya, ha. Îtya pir bowin. Va îtya. Uca tabî o xêlon, nun. Memîş Garzî. Ha, ha, ha. Îtya Räuberhauptmann. Räuberhauptmann yanî çete, yanî talan çetesinin reisi. Memîş Garzî. Beim Dorfe Xêlan, in Govdere, bei Palu. Okey? Yanî Palid, Govdere, dewê Xêlon id yo Memîş Garzî bîyo. Aya şêrê Memîş Garzî en qida way. Sêr Xêlonî mergî, binê Xêlon mergî. Laj Memîş Garzî yeno, cer ra yeno sê vergî. Okey? Sêr Xêlon kerro sîya wo. Bin Xêlon kerro sîya wo. Memîş Garzî qul xo tadon hey lolo. Serî Xêlon kerro teng o. Binê Xêlon kerro teng o. Vanê tufengî Memîş Garzî teqîyo nidano vengo. Sêr Xêlon beşî dergî, binê Xêlon beşî dergî, gule gino Memîş Garzî cey mergî. Şu cuar. Okey, uca vinder. Sêr Xêlon salincer o, bin Xêlon salincer o. Vunî darbê Memîş Garzî xincer o. Xincer o. Sêr Xêlon dueşî, bin Xêlon dueşî. Memîş Garzî. Uca mi cuer de yen çi? Cuer yen sê adir sîya heşî. Ne, ne, o der Almankî, sê heşî. Sê heşî. O dir? O der ki ew parantez Almankî yo, sê heşî. Von gule. Vonê gule gino Memîş Garzî. Gino Memîş Garzî pê gueşî. Sêr Xêlon, Guerek, guereko, guerek, gor, goreko. Goreko, bin Xêlon guereko. Memîş Garzî vono mi mekişyen, mi guneko. Hemen qede ya. Ha. Îşte Xêlan, Oberhat Xêlan, zînd yanî, tercumeyî weş tercume ko. O, tabî, tabî. Enke ez persa awkat ra, mi va awkat in kê Garzon ra û en kum, en Memîş Garzî, pîl dizdon yo. O, wele va yo Memîş ra behs kên, lajê Îbrahîm bîyo, o, va ene yo ara memleketê de yanî îşte nam dab. Demek en qede bî. Yanî çete yê bîyo, o millet ina veta sara wo, Xêlon, yanî Xêlon ra wo. Enê, sê enê, epey îtya dêr est, hikayet est, efendim, yanî şiir est, ama ena, wi von ena 1870 me vatiş. Cumalî Xoca von ma 1870, ê. Cumalî Xoca von ma de von behs kerdên von, bizde anlatılırdı von. Belê, Mustafa Demirci vono, ca nusen Zazakî yo. Von. Memîş Gazi, belê, Memîş Gazi, aynen, Memîş Gazi. Belê. Ay Xeylûn yo. Reşî bido, belê, mesaj, havalu mesaj, ma pîyorin rê teşekkür kên. Ma îtya hem kitab onen hem ma qayt kên, ma binê mesajû xwu vîra kên, temaşekarû ma îhmal kên, hocam. Ena xebat tabî ki, ma înşallah zafîn wênen kitab, PDF-yin estî. Kum bu, Burhanettin Hoca mi rê erşawit, kum bu wasa ez eşken ci rê berşaw. Burhanettin Hoca zî erşawe. Feqet hocam, mir ena muhîm a, bun, ez nêzon ena kalê kumya Tirkon a, Çînicon a, bun alem xwu vîra kena, qelem xwu vîra nikena bun. Yanî nuştiş, ma kultur nuştiş, kultur nuştiş ma zayıf, ay ra gereka binusîyo. Yo çî ninusîyo, tarîxi, edebîyatı, ene efsaneyê, hikayê, dîyerî, şîîrî gereka binusî, ninuse, çî bên. Bên vîn, heta nuştiş îstena gereka tabi bik, kutubxonu ra vila, çunkî hele esta mîyerik kitab nuseno tabi ken, ti şêr yê het, yî dî zî kitab yê nimend. Ama ti şêr kutubxane, kutubxane monen ay ra, eser ma de kultur nuştiş zayıf o. Inkê mesela herkes eşken kitab binus yanî. Herkes eşken. Mala Abdullah, ilginç yanî o Zazakî Suêrek veya Kurd zaf kelîme pê elîfbe Îslamî yi nuşt. Yanî pê elîfbe Erebî Îslamî nuşt. O wext demek yanî alim veya malay bîg Zazakî mesela bi huruf Erebî ya veya Osmanî ya, yanî nuştên ti eger bun kitab mesela, zaf, yanî vate veya qal veya kelîme yanî yê uca nome bi Erebî, yanî bi elîfba Erebî, yanî bi elîfbe mesela Îslamî nuştîyo. Mesela yo çî est, min ez bîya, yanî heta ena alfabe newe, ena latînkî vecî, malum ma pê herfo erebkî Zazakî nuştîyene. O mesela en nuşte çi yo? Homid, mi rê hedîye ke Mala Mehmed Elî, yanî çî xo say, en yo çend sayfeyê, mi rê hedîye ke îna o pê herf Osmankî nuştî, ez îna bimê şima. Enqede nuştîyen. Inkê enî tabî transkribe bên, tabî bên, bên vila. Yanî binusîyo, çi alfabet binus, êr keşke latînkî veyahut yona çî. Yo, Mala Abdullah, o kitab yo bîn, kitab yo bîn, yanî raporêk, yanî seferê xwu ra erşawit, mektubêk seferê xwu ra erşawit. Uca yo cad ewne yo kitab vun, mektub diyin ve mektub newin, yanî rapor diyin ve rapor newin, vun Kur û Cebaxçur ra mi erşawit. Kur ve Cebaxçur. Ez gêra in kitab bînid, yanî o seyahatnameyid, yanî o mektub newin û diyin mi nîdî. Ez nizon o mektub newin ve diyin direkt, yanî ê ombazî Kur ray veya aya mintiqa ra, yanî Almanya de zî est, Kuriş, yanî en o mektub vun ho kutubxane, yanî o mektub uca hîn Kur id komî xeber de, Cebaxçur id komî xeber de, çend roj ê zerrûna mend. Ama hikayê Cebaxçur û Kur û Guevderî û aya mintiqê ma epey yê, yanî nezdîyê 30-40 hikaye û dêr û îna, ez texmîn ken uca esta. Û ayin tabî ki ma sor îşkên, yanî biçarn, yanî zon êr û ne, o neşir bikir, yanî weş çî uca tira est. O yo zî inkê mesela semed Hesarek, Hesareka êr mesela milet şina uca xwu xiş kena, semed Hesarek iz yo şîîrê yi esta, vatê yi est, ez ayê zî şima di bar bikir, ma pîya biwon, ez îta biwon ha me dest id. Ma şinê Kuê Hesarî. Kuê Hesarî nomê yê. Kuê Hesarî ho konca? Hesarek, Hesarî yew. Hesarek, Hesarek. Ma şinê Kuê Hesarî. Ma wenê awkê embarî. Zerrê ma kota kênê malayî. Zerrê ma zerrê gayî. Ga weno ser yegîdî, zerrê ma kota kênê axayî. Yega yegê axayî, kêna kênê axayî, ma sê gayon. Zerrê ma zerrê bizî. Bizî weno gilî nergizî, zerrê ma kota aluşkê qirmizî. Kelîma qirmizî zaten ma ra kota tirkî, nêzik ma bizon. Faris vin qirmiz, ma vin qirmizî. Yalla yalla, kênek yalla. Ena kênek derî ver de. Kurrê sîya omo çimon ser de. Xeber ameya ramna û berde. Mi nizona sera berde, ina Helîma ya û vila zerde, Elî cinîyê xwu kurî verde, ez menda bîçare serî erdê. Û ina zî ga mintiqê Hesarek o, kur ro uca dime ina lawik omena vatiş, o ke ma şinî kuê Hesarî. Belê. Ya, enê heqîqeten, kitab, tabî ki sor xebat bib ay pîyor, yanî, bîyêr nuştiş o yo derleme virazo, o tarîx tê est, yanî bilgî, malumat tarîxî zî tê est. O sîyaset ê zemonî zî, yanî çunkî vuna daîma kontrol bîn, dewlet tabî ki cîr îmkon erşawit. O mesela vun, bilgî yo bilgî o armenî vun zaf hol cuyên, kêfîn kêf, yanî bir eli balda, bir eli yağda. Ina zî mesela ki demek ki kêfîn kêf, yanî vajê wirison dest eşt ci û sara dart we. Aya îşte qatlîam virazya, şu virazya, keşke gure nibîn. O ma pîya xwu rê xeftîyên. O programê şima. Evet, hocam. Ma yuna hikayeyî esta. Ma yuna hikayeyan ra dewam bikirnî û ma yê sor, yanî tawê eger ti vun se, damun ma çendêk mend? Talip Hoca zo, Talip Bey o sêr ma ken, Cumali Hocam sêr ma keno. Zekî Zazayî, Asmîn Kêneka Dimlîya, Zerweş Deza, Mustafa Demirci, Bo Memiş Xardi merdim Talib, awkat ma Talib vêce, pîrik pîrik yo. Pîrik, pîrik, ha, babam, pîrik, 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 pîrik dadîye yo. He, zaten 1870 hesab bikir, yanî 1870, 80, yanî 130, 140 ser cuwa ver. Tabî pîrik pîrik ben pîrik pîrik yanî. 140 ser cuwa ver. O Memiş Xarzî. Belê, belê. Tam ki yo, îşten Xêlûn, yo barix öz Xarzî ez on, yanî Xêlûn îşten Xarzî, uca Xazî nuşt, Xarzî re belke yanî, kot tira, Xazî vun. O, ama o tahmin ke Xarzî yo. Ya Xazî bîyo Xarzî, ya Xarzî uca reyî kot yanî. Alman re re zaten. Hocam, Kelaxsi re de, Kelaxsi de mehleyê Xazî yo, esta. Qede, çin, nome est. Hocam, ama ena hikaye ma bo. Yo hikaye aye çiya esta? Aye hêrî o, lu o, kutik yanî pîya bên umbaz, bên way birê. Aye zî vun uca. O şin tebera vun ma şi yanî bine parse dima, bine bigêr. Cê çî ma vîn ma bu. O kutik vun wela ez bîya vêşon, ez şêr eynen qede vun. Ez şêr xwu bine, min bajarê de, min do bine çukelon arîyê. Çukelê. Kelîma aya muhîm a. Ez şêr çukelon xwu arîyê. O wişin min bajar gêren bine çukelon, mukelon cê çî pars bikir bur. O her ez vun wela xwu bine fîtik cenen vun. Keyf mo ma bine qeyran wêran ya xwu bine muzîk vun. Lu vuna hero bira, ena hale yanî qêrayîş nîya, en zerrûna cinawir est, dişmen est, bo ti dişmenon yanî kên haya, o yên ma ser, yanî gurê ma don ci, mekirin gure. Wele vun kêf mi kêf, yanî ez gera bine bicên, yanî ez gera bine fîtik bicên, ez gera bine biqêr, yanî bizir. Vuna wext zirrayîş nîbo, zirrayîş be wext, yanî zarar yê bin zaf, mekirin gure. We başte kön, dest erzon gueş û cinawir pê hesîyon. Cinawir tabî luz ha uca, dûr ra dûr cinawir silom doninin, her ra vun, her o vun, het mina bî vun, het oka bîye. Her vun ebîyer uca vun ti mi wên. Vun ez ti niwen. Vun da sond biwon. Vun da sond wunen ki ez qarîş tu nêben. Sadece ez wazen bine yo dest bêrz heyê tu. Yo dest uca ra. Ez qarîş tu nêben. Welle bîle vun ez qarîş tu nêben. Neyse her şin o het cinawir a ver o ki cinawir heyê yi ra tepişnin. Her vun la ti niva ti qarîş mi nêbên. E vun mi va ez qarîş tu nêben. Va çi qarîş başka cê tu bîya. Mi uca ra ti girot, uca ra tadono û erzon ard, gureyî don ci. Uca ra pê kutik yon. Kutik bajar ra yon, lu vuna bira wele vuna her bira cinawir be. Qe cinawir be. Vuna bîya wext başte ke, yanî dest eşq beş wele keyf mi ome, ez gera cê çî vacî, ez gera vend, ez gera yanî zurna bijên. Ila va eger yanî bîya wext ti yo gure kên se cezê xwu ti vînên, bîya wext yo gure bikir cezê xwu vînên. Va waya lu cun tu selamet o, kum herune bikir se aqîbet herune zî eno. Yanî yo vistonekê yîz îşte ena se en qede zaf, yanî zaf uca 30, 20, 30 heb esta, enê ma eşkên teker teker enê binus çî bikir û neşir bikir yanî tirkî yê. Niyet mi est yo çend hebîn ez neşir bikir. Neşir bîyo nibîyo ez nîyozun. En kitab texmîn niken. Nê, nê. Allah Allah. Nê, texmîn niken. Ez îşken Mesele Nasreddin Xoce esta. Nasreddin Xoce ra zafî, ena fir, yanî mesele zafî, mesele memleket ma. Nasreddin Xoce rojêk êr xwu girot şu cêk. O nuştişî, orada nuştiş ra gene binê çî, yanî nuştiş binê xet çî yo. Ay ra o çî yo, yanî, alfabe almankî ser nuşte texmîn ken. Ama hûnc ki eşkên bo. Yanî ki binê ser bixebse, onîyen. 10 herî yê bî. Okey, 10 herî. Ayak mesela mesela ena wa, dedi mala nişon her, o heron xwu omaron 10 hebê, yon war, omaron 10 hebê, nişon ci no hebê. Ê yê no maron, Allah Allah, qey en qedo, qey bî 10 heb, qey bî no heb. Aya mesela wa. Wextê nişon ci omaron no hebê, wextê yon war omaron 10 hebê. Yanî 10 herî yî bî, niştibî yo herî xwu, herî xwu amerten, no herî yî bî, amên war, amerten 10 tenê bî. Yanî îşte 10 tenê, îşte sey îte lehçe Palî yo. Enê Palî yo. Yanî enê vate, vate Palî yo. O niştî ci amerten no tenê bî, yo merdim ame ci ra va, va deyn heron mi mêr bomar. Yanî aya mesela wa. Yona mesele Nasreddin Xoceyî ki esta, ez a onîyen Karpuz romit yanî. Yona mesele Nasreddin Xoceyî esta. Est, mesele Nasreddin Xoceyî est. Ama hocam, ma en pîlo ma nivatê Nasreddin Xoce, vatê Mala Nasreddin. Ma, bîya Nasreddin Xoce, bîya Tirkîye ço nivin Mala Nasreddin. Azerbaycan de Mala Nasreddin, Özbekistan de Mala Nasreddin. Her ca de yanî. Ma de kî, Sîwone de mesele Nasreddin Xoce sohbetê vatê Mala Nasreddin, nivatê Nasreddin Xoce. Yanî bîya Tirkîye ço Xoca nivin, her ca de Mala, yanî Mala Nasreddin, Azerbaycan de, Özbekistan de. Ama Ereb, Yunan nume no pa, Ereb vun Cuha. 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 Cuha, wexto ke va Cuha yanî. Yo mesele Nasreddin Xoce ma wendî bo wext mi vîr da. Zehebe Cuha île suqi liyeşterî himaren. Qede çî kerdên yanî Cuha. Ene çî xo wedar, îta pê maket ke tarî. O, ene enkê yanî het, yo noqta de îta muhîm a xoca. Hocam. Yo çîya vaj, behs kirdkî, kirmanckî, nizon, dimlikî, dimlî, zazakî ama o çuk êr, yo heqîqet a, ha, mintiqat, mintiqat, yo vun kirdikî, yo vun dimlikî, yo vun kirmanckî ama internasyonal, yanî pasaport zon zazakî, zazaw, zazakî veya zaza. Yanî ti pîyore qaynaxon muhîm dinya, çi ene almanon bun tira, çi ene îngilîzon bun tira. E kitab, e qaynax verînî ome nuştiş, yanî ena millet nomeyê zazaw, o zon yî zaza veya zazaî veya zazakî, a, mintiqa, mintiqa gore meselan, degiş bin, Dêrsim id vun, a mintiqa kirmanckî vun veya yo yo cad meselan kirdkî vun, ama internasyonal nome in zon zazakî yo, UNESCO nomeyê zazakî yo, kitab qaynaxon pêronon de nomeyê zazakî yo, en duşmenon, en nome nomawa filan, en vistonik, yanî safsata hîkaye maneyî çin a. Zazakî, yanî, pekî kunca ra ome, ya Zazana ra ome, ya Zaza, yanî qij zay. En za kum biyo. Çunkî ez Inkê ha, meselan, Afganûne de xebat ken, îtya Almanya, in multecîk ome Afganî ke îtya. Yanî her roj yo çend heb gureyên bên, dewlet vendana mi, von bîye, îtya îşte ma rê destegîr ib, zon yin ra ma fehm nikên. O îtya ma şin, meselan, Ehmed Zê est. Ehmed Zê, Barik Zê ve Za Zê. Yanî ena Ehmed Zê, ena qij Ehmed. Barik Zê, yo qebîlê Peştunun gird a, Barik Zê, Ehmed Zê, Celal Zê, Zê mana yanî duel, îbn, îbn filan. Za Zê îşte ya kelîme ya uca ra yena, ya kelîme şina ginena Zazana, yanî qom ve o çug yanî bîstutun û ton îşte 32 millet, yo millet iz Zazana ve ez padîşe in pîyorunun a. Ama pasaport ma Zazakî yo, ama şinasname ma, yanî kimlik, Bîngwelî di yuna qede vun, Dêrsimî di yuna qede vun, Suêrekî di yuna qede vun, ama Kirmanc ma ra vun Dimlî, o bîn vun Kird, o bîn vun awa, ama internasyonal ma, nomê ma, nomê qewm ma, nomê zon ma Zazakî. Zaza, Zazakî. Belê. Belê, nîya kom xo rê eşken wa vaj ma Erebî, ma Tirkî, ma enê ayê. Feqet ti enê vajî, yo, yanî aîd ya, dinya îna qebul kena, her kes îna qebul keno. Yanî hîn enê înatkerdiş zaf gurê aqil nîyo. Nê, îtya meselan, wextê ke ti vaj, îtya Almanya de meselan, çunkî ez tercumanê zaf zonun ken, yanî dewlet nezdî de. Tu vat Kurmancî, Kurmancî bêlo vun. A, Zazakî, yanî Zazakî Sprache, Zaza Sprache. Zaza, herkes zon Zaza ayrı o, Kurmancî ayrı ya. Hatta Soranî ayrı ya. Yanî Soranî vun, Kurmancî vun, Zazakî vun. Yanî ayırmış ken. Inkî ti biyar îllahî nê hema yo yo ez erşawen de, enê lehçe ayo, enê lehçe. Yaw kek min o. Lehçe yo çî bise ti gere yo bîno fehm bikirî. Yanî yo Zaza, yo Kurmanc, yo Kurmanc, yo Soran, yo Sorano, efendim, yo Zaza yo bîno fehm nêken, pê zuar ra nîyo. A muşterek est, akrabatî esta. Se Îngilîzun o, ti şuê zon Danîmarka o, Îsveç o, Almanya, hocam, sera 40, sera 50 kelîme muşterek. Ama honcî zî ayrı zon. Zon Îsveç o Fînlanda sera 80, şey, Danîmarka o, ene Îsveç, sera 80 muşterek. Heta rê rê te Almanun ma xeber dun, vun ene zon qe ene kê di zon. Veya zon Ukrayna o, ene Rusya. Aw vun Vladimir, ene vun Volodymyr. Yanî yo değişik. Şar Afganistanî, ay, îşte kom Estonî yona qeydo, feqet yo bîn ra fom kên her ca do qeydo. Mesela Malezyayîc Endonezyayîcu ra fom kên, Endonezyayîc Malezyayîcu ra fom kên, yanî zonî yin nizdîyê yo bîn. Anqede, feqet eynî zon kî nişken vac eynî zon. Enên ser ma zaten enê mesele sîyasîye înadîye. Ti biyar îspat bikî zî, ti, yanî ti se bikirî, mêrik înad ko se, ti nişkên çîk tira vajî. Yanî taassubî mesele, ti nişkên zaf ser bindir yanî. Belê. Yanî Tirko tam evonde 56 ser, 70 ser va Kürt yoktur, yoktur, yoktur va, tu va yoktur, yoktur, pê yok nibeno. Yanî enqede gurê toş, gurê toş va, va yo merdim eşew het va, va guro sexte merdim ken texte. Ma inkê heqeten, hocam, îşte edebîyat, yanî ene faydeyê zî ma rê eno wextê merdim en vaton, en hîkayon, en se ser cuwa vera. Ti wextê ene winen zaf kelîme ti est. A roj ez yo kelîma bine mir meselan zaf diqet mont, ma Zazakî vun. Ez nifton en gure bi, ez tersen, ez nifton. Eke iftaniş, yanî ez nifton û ez tersen. Ve Tirkî d meselan, eftoniş veya neftoniş karşılık yi çin yo. Yanî kelîme aye. Korkuyorum. Ama Almankî d meselan, ich wage, ich wage nicht. Yanî ez cesaret niken, yanî cesaret, yanî ez nişken, yanî rehat nîya ez in gure bikir. Mesela, ez nifton filon kes ra ena xeber vaj. In ters nîyo. Yanî tê şarme est, tê binê zî tê ters est, ama ters nîyo. Ha, ez tersen mesela in gure bikir, ayrı ya, ama ez nifton. Ana efton, Avrupa dili tam karşılığı ama Tirkî, Erebkî mesela la etecerra. Yanî, awa, ama zon ma de yanî kelîme zaf ê. Feqet ma pîyor dest bid yobînon, ma en kelîmon ser yanî xeberdayîş bikir ve enin reaktivîyerin vun. Yanî reaktivîyerin, tekrar ma enin aktîf biyar, aktîf hal. Ma enin tekrar feal bikir. Tekrar ma enin gonî kir. Yanî honê ma gonî kir. Çu heqîqeten xezîne esta, kelîme, yanî, wa ombaz bizon kelîme kemûne çin ya. Çunkî yo yo qisim însonon ez eşnan ya ma rehet nê, ma pê Zazakî îşte rehet ma nişkin xeberdayîş bikin, nizon kelîme kemê, nizon vate kemê, o qede nîyo. Xeberdayîş nêbîyo, nêbîyo. Yanî Îngilîzce ti pê xeberdayîş nêbîyo, mudet bê ti, ya yo ca de tercüme Îngilîzce mi ke en basit yo kelîme, hakaret etmek, yanî hakaret, awne ena kelîme mi vîr nûme. Eke nîyage ena çin a. Humiliation. Est yanî. Enê ma xeber nêdê, verînon yanî kelîme o qede bî vîn ama qamus ma, lugatname ma, ferheng ma, malzeme ma kafî hocam. Sadece ma yo millî şuur virazyo, yo aidiyet şuur virazyo. Yanî ma zî yo millet a, ma zî yo qawim, ma zî yo zon, ma zî yo ferheng. Yanî o şuur wextê însonon id bêro viraştî se, heqîqeten aw sey yo motor, yanî en quwetê ku est, en qabiliyet, kapasîte însonon id esta, ayin dun hereket kerdiş. Îşte ma bêşkere îna bine ma bid hereket kerdiş ena millet, en însonon, ez texmîn ken ma eşken bi netîce hol tira bîyer. Çê persek çi esta? Belê, ço persî esta wa persî. Hocam, şima qusur ma mewnîyen. Ena DAIŞ mîyan, semêd en bernamî, en programo, mi binê alet edewat girot. Nizkê zîyed ma hema rind sazkar nikê, emiş tam mi çî kerdîyen, ma kotîye program, ez îna onîyena verim, yo arıza virazîya. Mi heta o çîka eyra ma kot erê. Înşallah ê ra pê, ê ra pê ma hîn bernameyê xwu nizdî ra nizdî, yanî her şew nêbî, di şewî di hê, hefte di yo çend şew ma hîn bernameyê xwu virazenê. Ma îtya en temaşakar xwu ra zî rica kenî, kome bi ma beş ta îstîfade bikir, wa bîrî, yanî kay bikirî. Yo teklîf mi zî, yanî yo teklîf mi, yo fikir mi est, awiz eno, yanî her bername yo çend kelîme newe, yanî ma bid însonon xwu zonayîş, ma îta, yanî biyar, yanî ruejonê xwu, gundem xwu, ruejone. Ya, eke yo kelîme mesela tu behs ke, sazkerdiş. Sazkerdiş, kurmak. Zazakî yo çî, o çî Tirkî vun kurmak, Zazakî yê sazkerdiş. Kurum, kuruluş iz ben sazman. Sazman, kurum, kuruluş. Sazkerdiş, verîn ma mesela aynı tidi nergele şimit, yanî nergele, uca ra yon mi vîr. Zaten de ma yo nergele saz ke, yanî ma yo nergele ren. O. Ena kelîme sazik, muzik, awizik, yanî eyar don, têlî yê uca, te eyar don ci, o yo hemahengî virazena, yo melodî virazyon. Ha, sazkerdiş, kurmak, sazman, kuruluş. Yanî kelîme ma zaf yê. Tawê kemune çin o, her hefte di, hîrê, çeher kelîme, yanî millet xwu vîra ke ma ên bîya, yanî vîr millet, o îta ma tira behs bikir se, ez texmîn ken yo gumêk ma cihet, yanî ver berdiş zon xwu, ma yo gumêk erzên. Belê, înşallah, sê tu merdim ma weş Zazakî, ay merdim ma weş Zazakî zon qal bikir. Gencî zî est hocam, genc, îtya çend gencî est, zaf weş Zazakî qal kên. Ez înşallah aynî nizdî ra vecen îtya, wa qal bikirî. Ma xebatê xo kên. Roj çarşembe zî, roj çarşeme zî ma hê Hemomu de înşallah. Ma şin Hemomu, uca yo bername. Seyda Mala Elî ma yin dawet uca ko, ma şin uca de yo sohbet kên, o De o Yazî Talib awkat bûn, awkat derheq Memîşî de yo çî vat, bûnayî. Von, ha, üst, Memîş Garzî asil meseleyê ena ya von. Reis Tirkîye bon, eşîret Eylon yo. Hot dewî. Hecî, eşîret Hecî hot dewî umey yo ca, karşî Xeyruncî umey yo ca, o Guevdere de. Vera Xeylun. Vera Xeylun umey pîyaser, vera Xeylun. Vera Xeylun, Koxe ko. Memîş Gazî ene Koxe de Xeyluncu îdare keno, sermîyon yeno, serdar yeno. Bad ayî zî şu Persîyon de so Xeyrun ra yen, Zuaxpa de veng sîlahu yen, o şin uca unîn ege zonî yo kurşun îsabet ko, gwîn ken vînd uca de wefat ken. Peki, yanî reis çete dizdon anqeden rîwayet asilî çinî yo. Uca aw Oscar Mann uca nuşt, yanî mi nunuşt. Belê. O, ama çi, Hacîye, îta yo bilgîya bid şima, awkatê to gueşdarî kin. Guevdere 33 dew, xwu mîyon de zana fir Guevdere bin hîrê parçe. Hacîye, Dakon, Parsîye. Hacîye, merkez Hacîye Avdurek. Avdurek rê zî vun Gökdere. Mîyalon rê zî vun Gökdere. Mîyalon iz merkez Dakon o. Dakon no dew. Hacîye e wext yanî hot dew gird ib ama çend hebî zî mazrê qicî kes. Mesela Zövî ra pîl, Zövî ra qic. Hacîye yo zî Parsîyon, Kîlebon o, Wer o, Parsîyon a, o qismetê Guevdere zî vun Parsîyon. Guevdere xwu bin hîrê parçe, 33 dew. In bilgî zî ma bid Guevderîjon. Wa Guevderîj zî xwu bişinas. O. Belê, ma gereka şar xwu, mintiqê xwu, qom xwu, dewu xwu ma rind bişinas. Belê. Hocam, tamam. Emiş ti vaj ma bername ma ina test kerd. Înşallah têra pê yo çî nivêcen, qede yo manî nivêcen. Li Suleyman abi wa yo vaj. Kekê Suleyman ho gueştarîya ma ken, ma dawet bikîyen. Yo nîn. Da bikir, yo, wa wiz biyor yo vaj ya, o bine. Yanî, wa bine cengê gueşon ma bîyo. En hadîse ra pê, Talîp Hoca von en hadîse ra pê, laj Memîş Îbrahîm, enîg Gazî qetil ko, enîn ra di teno kişen bo. Zexwayîcu ra di teno kişen bo. Meselê tabî verînê. Belê. Kekê Suleymanî ra ez yo, ama de ti ra vaj, yo deqa, Talîp Hoca. Yo merdim, yanî, kur ra mi ra va, va ena dêr va ma zonên. Yanî sêr Xeylûnî bêş ya bin Xeylûnî bêş o, o Memîş Gazî yon sê Heşî veya sêr Xeylûnî meselan Gorek o, bin Xeylûnî Gorek o. O Memîş şino, Memîş Gazî vun mekîşen mi gunek o. Vatê ena dêr, Guevdere de ê zerran de omen, vatê Cumalî Xoce zî inkê va, va ma zonên, ama ena, yanî, ena eşîret reîsî, nîyo, eşîret reîsî bîyor mi mekişen mi gune ke o qede, yanî yo îfade nivon, yanî teslîm nibin, yanî şan şeref yir çî nibin, tabî ki ma nizon, yanî ene çîyo çi kesî yo. Aba qedo gi vatene pîrik pîrik yeno. O, ama yo memiz me eşawit, ez nizon, yanî meselan bînate Avdurek o Züvîr de zamanında yo qoxe bîyo, yo memîş uca bîyo, o enî hol sîlah şuxulnên, o bacê pîl yo, yo pîl Züvîrcun vat, vat ya ma yino Avdurek do pêr, Avdurekicun zuar do Züvîrcun, o Züvîrij vat, yanî memîr mem lazim, yanî mem yino est, ma mem ma çin o, yanî ene sîlahşor bîyo, hol sîlah şuxulnên, en mem o mem, memîş ya en yona memîş, tabî ki ay ma nizon, ama o çuk îtya Oskar Mann von, Raubenhauptmann, Rauberhauptmann, Rauber, yanî talancî, ayik talon kên. Ena zî ki hesta memleket ma de, yanî kumik zuar yê bisa talon iz kerdên, yanî şîn, giroten, tira giroten, malên, bi mane dizdê nîya, yanî dîba band nivon, Rauber band, Rauber band, yanî eşten yo do ser, eger duşmen bi çî bisa, malîn talon kerden, berden, ma zon, yanî velg veşnêne, dar patîyane, en gurêzik bî. Yanî Rauberhauptmann, yanî çete reîsî. Herhalde o çî mar êr muhîm, ser xeylon id beşyo, bin xeylon id beşyo. Mar aw muhîm. En memîş çi bîyo, çi nîbîyo, aw hîn çîyo, aw uca. Ama yanî 1870 ra ena dêr ome vatiş, aw muhîm yanî. Tarîx xeylon de, Xeylanî Kebîr id, ena şîîr ez inkî çî rê zerşewen, aw uca yanî, o awkatir ma erşewen, wa sayfa Xeylanê Kebîr de neşir bikir. Sayfa Xelîlon. Xeylon iz nome aslında Xelîlon. Tamam hocam. Ha, o, Cumalî Hoca çîz va, va mesela ma vin ma arîya az. Arîya kurmak yanî, az kerdiş. Parça parça on pêser o saz kerd. Arîya nîye saz kerdiş, şuxulî, o yanî saz, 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 saz ke, yanî her çî, Sazkar iz ben kurucu. Sazkar. Tirkî vun ayarlamak, o mana. Ayarlamak, kurma, yanî ayar, kurmak, kurmak. Tam sazkar, sazkerdiş, yanî kurmak. Ayar zaten, ayar kelîme esilî Erebî ra omo, yanî ma û Tirkon ê bînon muşterek a yanî. Peki. Hocam, emiş ma endek, endek ma, Musa, Süleyman abi xeber. Xeber tera, ma nişke tira bîyer, ma îtya di qefelnên. Şew. Tamam. Yona şew ma înşallah sohbetê xwu dewam kên înşallah. Tamam, înşallah. Îtya ra ma temaşakar hurmet kên, silomû kên. In bername ma in qeyde bi, înşallah, tira îstîfade beno. Hocam, ma tu ra teşekkür kên, tu gelek. Ez îtya honcî von, hocam, yo vate mi semed Kirijon a. Arka in merdim semed Zazakî Kur omo nuşt 130, yanî vate ölçü, yanî weş Zazakî yo. O zonayê Kurijon, ez zon yo çend heb ombaz Kurijî zê sê zon sor xebir dun. O aya xebata, yanî Kur sor bîya, ay wa yî sor, yanî est çend heb Alman, Almankî zon. O aya xebatê Oskar Mann o qisim Kur sor wa en kêm wa ay sor bixeft, yanî. O ay bi zon munasiba neşir bikir. O hin Hemîd Efendî kom bîyo, çi bîyo? Yanî en qede yo xebat yona memleket di dest yükse, xwu kên yo şeref kun, Tabii, tabii, enê ra, 120 ser verco, dewê ma ra yo merdim omo îtya di xebat kerda, ena xebatî zî ha dinya ra bîya vila, enî ser gereka, yanî, Aya dewir yo şeref, gereka en şeref xwu zî muhafaza bikirî. Ena xebat, yanî wa biaçarn Zazakî ser, wa biaçarn Tirkî ser, wa enê tercume bikî. Tabî ena nomey non pa, yanî Mond Art, yanî şîvê kur, yo Zazakî vun şîvê kur, şîvê kur, şîvê Sîverek. Yanî şîvê kur îta 134 sayfa, o şîvê kur ser uca xeber do. Îta hin kun kurijon, wa kurij bêr pîyeser, o en şeref xwu wa îhya bikir. Ha, ez hîna îta bimêj temaşekaru wa rind bûn tira. Wa bûn tira, ha? Bo îta nome ma hê gêrên yo tarîx ma win, tarîx ma çin yo, bo îta yo tarîx ene, en yo tarîx. Aha. O kur, ha. Mala Abdullah, kur iz maneyê şiya menda pa tu, kur maneyê çine ya? Çine ya? Kur di maneyê est. Yo mana, yanî o kak tu dî ina ard ra vejena la, o, tu dî sey qulletên, yanî guelê o kak ina ard ra vejena, o bena ina yena pîyeser. Yo ayer von kur, yo zik yo mintiqak ina sey çala, yanî yo mintiqak sey çala ina sey wiskirawa, o ayer iz von kur. Ez hîn nizon in ok ra girotiş nîyo, aya mintiqe yin iz yanî sey çala. Dewê Kur rind a, ama ina çala. Uca ra nome omo girotiş, ay hîn wa kurij vajene. Kur, derdal. Sîverek û kur. Uca kilaw, têna kilaw, tu kilaw ters dêse, bena wiskira. Belê. Bo coğrafya kur. Sîwerek an kur. Sîwerek an kur. Yanî şîvê Zazakî Sîwerek û kur. Sîwerek û kur. Belê. Ay ra hin, ma hin tamam, ma hewale kurijun. Ma en gure hewale kurucu bik înşallah. Ma serîz vindir wa kuric ena xebat wa tercume bikir. Tam ma ina kitabî wa vêj û wa pîyorê kurucu ra viray, kuricîz wa pîyorê Çolîg ra, pîyorê Zazu ra in kitab vila kir înşallah. Înşallah. Hocam, îtya bername ma qedîyen, Homa selametîye xeyr bid şima pîyorine, şewê şima xeyrin bo. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuhu.